Bo kha ang thuo. Bo. Oro thuo. Nwng da? Ang thuya oro. Ang no kuru se. Sanwi chawi. Emne koita rok wng khna to? Koita rok wng khna? Horni. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ati kwlwng bai pore hwnkhe motom tongkha do. Hwnkhe chwng rikha. Abo rekhai 12ta, 12:30, 12:30 ni digi rogo khai dom jokna ta. Bokhorok phatikha. Tam bai ri sai de man? Kat mwswk jaga toro dong, kat abo jetu rajak ta kat kina, kat khang bwrwi wng tongo. Hwnkhe abo bai mwswk jaga logo. Twi khayo bo abo. Bohok rogo kwbangma jaga suka ka khaklap rogo, hwnkhe aboni bagwi to bung kha ta. O kat chikon phiya bo twi phimani pon twlang thangkha. Bono bini yago kwlang thangkha. Nini prothom swkang tang lai sai de man? First hwnkhe miya rogo bo phaiye baba hwnkhe chuak kephek phaikha hwnkhe bo buini kuti udo. Hwnkhe bono bo himbaikha hwnkhe uro yong kotor songno mam kotor songno himbaikha hwnkhe miya rogo batino phaikhe nogo phaikha hwnkhe maitok rok bo khokpaikha nokni manwi rok bo khokpaio. Hwnkhe miya horo hor thanaio batino. Athikhe athikhe phaiwi teisa ani bahana jwkni gorok boi rok khitar paikha, document rok khitar paikha, twi rok khwlai jotono ani baba. Hwnkhe abore hwnkhe manwi rok bokhok paikha bo miya o bo dek rok. Bokhok nai sabo bokhok? Ani baba ta. Hwnkhe athikhe athikhe wngkha phaikhe iko mam chikon batino chuak kephek bobo. Borok nung phaikhe miya. Hwnkhe bono hwnkhe miya batino twi sirikhok tongo, hor thanaio batino twi sirikhok tongma khna hwnkhe bo chuak kephek. Hwnkhe Sabo chuak kephek? Baba ta, baba chuak kephek, hwnkhe mam chikon chuak kephek phai miya kha, dikhe bo phaikha ta, miya horo ka, o hor thanaio ka. Nini mama bumung tamo? Bir Chandra Debbarma. Bumani pore hwnkhe bo boro thang? Bumani pore hwnkhe bo nogo thangkha, nogo thangya konwi, aboni pore hwnkhe ani yong bwrwi kotor song phaibaikha, o dara song, yong bwrwi kotor ni bwsala song. Phaibaima pore akon pore hwnkhe borok phaibaima pore borok teisa oro phai naina hin phai phuru khe bo tei phai thang baikha oro. Phai tei hin kwlwng thang baikha. Khali khali nwng ati khe chuak nwng khai ati wngo hinwi. Aphuru rogo hwnkhe baba bo aswk last wngya kho aswk riwi o jaga o hwnkhe o dara song thwi rok sulai tongkha ta bini bokhorok phatimani thwi rok. Hwnkhe aphuru hwnkhe bo thangkha thangya konwi biyang bo thangkha saimaliya bwle. Tongphano teisa phai thang baikha ta bubaima pore bo teisa oro. Aphuru khe bini yago manwi tong? Bo yak bukchani phaio aphuru khe. Nini bumung khe? Nini bumung khe? Ani bumung khe Rupmika Debbarma. Para hwnkhe? Hatimara. Ang nono bare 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 no bujogo.